Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang jagi ngaturang tutorial wirama Merdu Komala sané kaketus saking pustaka Arjuna Wiwaha. Napi awinan titiang prasida ngaturang puniki tutorial? Santukan titiang puniki sané mangkin ngaturang imba. Puniki titiang ngaturang imba, wénten notasi munggah tedun, wénten puniki genah guru lan lagu ipun. Sané puniki mawasta guru. Imba guru puniki imba lagu. Ring imba guru puniki patut kasuarayang panjang, kasuarayang munggah, kasuarayang naler tedun, naler patut kawiretang. Ring wirama Merdu Komala puniki kepah antuk plekutus sastra. Inggih, sané mangkin titiang ngaturang amung kalih pada, dumugi prasida mapikenoh. Jaga kawitin. Ong sembah ning anatta. Tingalana Tri Loka sarana. Wahyu Diatmika Sembahing kulun. Ijeng tetan hana wane. Sang Luhur Agni saking tahun. Adi minyak saking dadi kita. Sang saksat matuyan hana wang amuter tutur binahayu. Pemada kaping kalih. Uyapi uyapaka. parama tattwa durlabha kita. Icantang hana tan hana. Ganal alit lawan kalih ayu. Utpati stiti linaning dadi kita teka rwananika. Sang sangkan paraning sarat sakali niskalat maka kita. Inggih, kadi punika prasida katur, pinaka kirang langkungnyané titiang ngaturang geng rena sinampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.